Achakwera anathokozanso kampani ya GCM kamba kokhazikitsa malo opangira mphamvu ya magetsi, zomwe zinachititsa kuti anthu pafupifupi 500 apeze ntchito pa nthawi yomwe malowa amamangidwa. Nkhani imeneyi ikhala ndi mbiri yamakedzana. Mukumbukire kuti cholinga chathu nchoti tionjezere mphamvu ya magetsi kuti anthu ochita mabizinesi komanso chitukuko chosiyanasiyana chipite patsogolo. Angakhale kuti pali pano lero ngasi ndiye kuti tiwonjezera 20 megawatts, ndiye kuti tiluyenda chitsogolo kuti zija tulukambirana zija za masomphenya 2063 zitheke. Wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi, a David Pate, anati kuwonjezera mphamvu ya magetsi nkofunikira kwambiri ku dziko lino kamba koti kuzimazima kwa magetsi ndi limodzi mwa mavuto akuluakulu omwe dziko lino likukumana nawo pa ntchito ya chitukuko. Pamwambowu, nduna za magetsi a Ibrahim Matola achenjezanso makampani omwe adatenga malaisensi oti azipanga magetsi koma sadayambe kuti boma lilanda malaisensiwa. Mkulu wa kampani ya JCM Power, a Christian Ray, anati kampani yawo ndiyozipereka pokhazikitsa makina amagetsi pofuna kuthandizira pa chitukuko cha dziko lino. Makina opangira magetsi akugolomoti mboma la Dedza amangidwa ndi kampani ya GCM Power mothandizana ndi Infraco Africa. Mamembala ena a bungwe la Teachers Union of Malawi, TUM, agalukira utsogoleri wa bungweli. Iwo ati akufuna zotsatira za chisankho chomwe bungweli linachitisa kuti azigamule kuti zinali zosavomerezeka. Gulu lomwe likuzitcha kuti aphunzitsi okhuzidwa lalemba kalata bungwe loona za anthu ogwira ntchito la Malawi Congress of Trade Unions kuti lilowererepo pa madandaulo awo. Mande Pondani ali ndipo lili. Mukalata imene wasayinira ndi mlembi wa gululi Alosa komanso wapampando Alinafe Banda, aphunzitsiwa akuti panalibe ndondomeko zoyenerera zoperekera mauthenga kuchokera kwa atsogoleri awo zokhudza chisankho ndi cholinga chofuna kupereka mpata kwa anthu amene akufuna kuyimira nawo kuti atero. Iwo ati Teachers Union of Malawi mzaka zapitazi yakhala ikupanga ziganizo mosafunsa mamembala ake, kotero apempha bungwe la MCTU kuti igamule kuti zisankho zimene zinachitikazo ndi zosavomerezedwa. Iwo akufunanso bungwe la TUM lisiye kuwadula ndalama zokwana 500 kwacha pa mwezi ngati za umembala. Koma polankhulapo Lolemba, mtsogoleri wa TUM Awire Malimba anati bungweli linatsata ndondomeko zonse zovomerezeka pochita chisankhocho. Ndipo mlembi wamkulu wa bungwe la MCTU Amadalitso Njolomole ati kalatayo yafika ku ofisi kwawo ndipo akufunika nthawi kuti aone mmene angathandizire aphunzitsiwo. Bungwe la TUM ndi la aphunzitsi ndipo lili ndi mamembala oposa 40,000, ndipo cholinga chake ndi kuteteza ufulu wa pa ntchito wa aphunzitsi. Amalawi adikirabe kuti boma lisaine mgwirizano wakuti bungwe la International Monetary Fund, IMF, liyambirenso kuthandiza dziko lino ndi ndalama. Nduna ya zachuma Sosten Gwengwe yauza atolankhani mu mzinda wa Lilongwe kuti patsala mfundo zina ziwiri zimene bungweli likufuna kuti boma lizikwaniritse. Zambiri mu ripoti ili. Polankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe Lolemba kummawa, nduna ya zachuma Sosten Gwengwe anati ali ndi chikhulupiriro kuti dziko la Malawi lipatsidwa ndondomeko ya zaka 4 ya ECF ndi bungwe la International Monetary Fund. Ukamberembere umene unadzachitika mu chaka cha 2018, makamaka pamene malipoti amene timapereka ku IMF anali malipoti abodza, amene atazindikira anu ake a IMF kuti timawanamiza, anaona kuti ndiye kuti ndalama zimene iwo amatipatsa ngati dziko samayenera kuti atipatse, uku malamulo awo amakunena ngati kuba. Ndipo muchikalata chake chomwe latulutsa Lolemba kummawa, bungwe la IMF lati akatswiri ake azachuma motsogozedwa ndi Amika Saito anali mdziko muno kukambirana ndi boma la Malawi pa ndondomeko yatsopano ya zaka 4 ya ECF. Malingana ndi Asaito, zokambirana ndi boma la Malawi zayenda bwino. Iwo anayamikira boma la Malawi pochepetsa mphamvu ndalama yakwacha, ponena kuti ndalama ya dziko imafunika ikhale ndi mphamvu zoyiyenera. A Saito ati lipoti la kafukufuku wakusokoneza nkhani zachuma ku Reserve Bank likhala lofunika pamene IMF ikupanga chiganizo chake kuti ipereke ndondomeko ya ICF ku dziko la Malawi. Pakadali pano, agwengwe asusa mphekesera zakuti ndalama yakwacha ipitirira kutsika mphamvu masiku akudzawa. Iwo ati ili ndi bodza la mkunkhuniza limene akufalisa anthu amene safunira dziko lino zabwino. Agwengwe akufotokoza zambiri kwa Taonga Sabola. Akanakhala anthu ozindikira, akanawerenga Article 4 consultation imene bungwe la IMF linatulutsa mu December chaka cha 2021, imene inanena poyera kuti kwacha ya Malawi ifunika ipangidwe devalue ndi ma percentage 25. Ndipo ifenso titakhala pansi ndi anzathu ku Reserve Bank, tinapanga kafukufuku wathu nkuona kuti kodi misalignment imeneyi ndi yayikulu bwanji, gap imene ilipo ndi yayikulu bwanji. Ndipo a Reserve Bank governor ndi timu yawo anatitsimikiziranso kuti eya, zimene akunena IMF ndi zoona, kuti misalignment yathu, devaluation yathu ndiyoyenera itakhala pa 25. Ndipo ifeyo ngati boma tinali ndi chisankho chonena kuti kodi 25% imene tiyipange kamodzi nkamodzi kapena tiyipange pang'ono pang'ono. Akuluakulu apachipatala choona za matenda amu ubongo cha St John of God mu mzinda wa Mzuzu andokhuzidwa ndi chiwerengero cha anthu, makamaka achinyamata, omwe akudwala matenda otere mdziko muno. Malingana ndi chipatala chachikulu cha Mzuzu, mu miyezi 3 yoyambirira chaka chino, anthu 1913 ndi omwe anadwala matenda amu ubongowa, ndi chiwerengerochi chafika pa 1933 padakali pano. Zambiri mu lipoti ili lomwe walemba Witness Banda ndipo akuwerenga ndi Patience Lunda. Mu miyezi 3 yoyambirira ya chaka chino, m'boma la Lilongwe, chiwerengero cha odwala matendawa chinali pa 1376, ndipo panopa chiwerengerochi chakwera kufika pa 1612. Mkulu wa chipatala cha St John of God mu mzinda wa Mzuzu, a Charles Masulani, wati matendawa akula chifukwa chakumwa mowa mwauchidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Amasulani anaonjezera kunena kuti kudzera ku nthambi yawo ya zamaphunziro, iwo akupitiriza ntchito yophunzitsa anthu, makamaka achinyamata, zakuopsa kwakumwa mowa mwauchidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Tili ndi makliniki oyendera makomiti osiyanasiyana uku nkuyesayesa kuti anthu mwina azilandira thandizo lotereri pafupi ndi kumadera komwe akuchokera. Tikuphunzitsanso manesi ndi madokotala oti azitha kupereka thandizo lotere mzipatala zaboma komanso mabungwe aboma. Tikugwirizananso ndi aboma njira zosiyanasiyana, kupatula kuwonjezera pa njira ya self agreement imene aboma ngati atumiza mapatient kuchokera ma district hospitals, amalandira thandizo la ulere mzipatala zathu zonse, chifukwa aboma limalipira kutsatira ndondomeko ya service level agreement yomwe tili nayo. Mmodzi wa olankhulapo pa nkhani za umoyo, Amaziko Matemba, anati boma likuyenera kuchitapo kanthu kuti vuto lichepe. Boma liyenera lipeze njira loletsa kapena kuchepesa mchitidwe umenewa, chifukwa anthu akapitiriza kupanga zimenezi, ndikuti boma likhala pa mavuto ambiri wakuti athe kupeza mankhwala komanso kuthandiza anthu amene mwina mtsogolo muno azokhala ndi vuto lothandiza dziko kuti mwina litukuke, kamenanso iwo pamoyo pawo kuti akhale ndi kuzithandiza pa moyo wawo. Polankhula posachedwapa atakayendera chipatala cha St John of God ndi sukulu ya zaukachenjede yoona za umoyo ku Mzuzu, nduna ya zaumoyo Akhumbize Kandodo Chiponda analimbikitsa achinyamata kuti azitengapo gawo pophunzira za umoyo komanso zakaganizidwe ka munthu. Achiponda analankhula izi pozindikira kuti zipatala zambiri za boma zilibe anthu omwe anaphunzira za matenda mu ubongo. Dziko la Malawi lili ndi zipatala zitatu zomwe zimapereka thandizo la matenda a mu ubongo: ku Mzuzu, ku Lilongwe ndi ku Zomba. Tikupitirira ndi nkhani zathu, koma tiyambe tagulisa malonda pang'ono. Mwa Yesu muli chimwemwe, aleluya. Inu amati joy joy joy, amati joy joy joy. Aya. Inano agamba. Good news akaza. Echukiraso pati. Ndamasulidwa. Inuyo. Iya. Ndidziti tamasulidwa. Tosefa. Wa Mulungu opembera kwambiri ndinapitako. Ati chani? Mulungu atimasula ndithu. Mwanenetsa. Ma ARV tisiye kumwa. Mulungu ndi wabwino agamba. Kwambiri. Koma tadekhani pang'ono. Kumbukirani kuti Mulungu anawapatsa mana ana Israeli muchipululu muja. Kutanthauza kuti Mulungu samalola kuti vuto litigwere osapereka njira yotipulumutsira kuvutalo. Zoonadi. Kuli HIV komanso AIDS. Mulungu anatipatsa ma ARV. Chikwenera tizimwa basi mutsatira ndondomekoto. Aa. Kuti ndiye kuti mukutsutsana ndi zimene mtumiki wa Mulungu wanena. Ayi, abambo sindingatsutsane nanu. Ine ndikudziwa ndithu kuti chikhulupiriro mupemphero kuphatikizapo kumwa ma ARV motsatira ndondomeko ndi zotsatira zake ndi moyo wathanzi komanso wachisangalalo tikukhala uwu. Kusiya kumwa ma ARV ndi kumuyesa Mulungu wathu ndi umeneko. Kumanditi. Iyetu inu. Uthengawu akukupatsirani ndi unduna wa zaumoyo mogwirizana ndi CHAM ndi thandizo lochokera ku PEPFAR. Showmax, Showmax. You've heard the name, but what exactly is Showmax? Well, it's an online streaming service that's packed with the very best in international and local entertainment, ready and waiting for you to watch when you want, where you want. Plus, with 3 data settings and a download option, you also have power to manage your time and your budget. Yeah! So what are you waiting for? Go to showmax.com and sign up today. Nduna yoona zakuti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi pa zochitika zosiyanasiyana a Patricia Kaliati yati dziko lino likuchita bwino pa nkhani yotukula amayi. Akaliati anena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe Lolemba pokonzekera msonkhano wa nduna zoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi pansi pa bungwe la SADC. Mande Pondani ali ndi ripoti ili. Akaliati ati mzaka zapitazi boma lakhala likuyika ndondomeko zosiyanasiyana zimene cholinga chake kudali kuchepetsa kusiyana kumene kulipo pakati pa amayi ndi abambo m'magawo osiyanasiyana. Iwo ati mwachitsanzo kudzera mu ntchito zothetsa umphawi amayi athandizika pokhala odzidalira pachuma komanso alimbikitsika kutenga maudindo osiyanasiyana. Pa mkumano wa SADC umene nduna zoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo zikhale zikuchita m'masiku akudzawa, Akaliati ati dziko la Malawi lidzakhala likufotokozera maiko ena za zimene lachita pamenenso lidzakhale likuphunzira kuchokera kwa maiko ena. Meeting imene ndiyofunikira, mwina titha kumanena kuti tikuchita bwino, mwina sakuchita bwino, tikamvanso anzathu zimene akuchita. Komanso anzathu aphunziranso kwa ife, ifenso tikuphunzira kwa iwo, pamene ife tikubwerera mbuyo ndipati, pamenenso tingakhale kuti tilimbikire ndipati tiyende machawu tikhale limodzi ndi anzathu ma countries amene tili mu SADC. Ndiye ndiyofunikira kwambiri komanso kuonesa kuti ma program athu onse, ma development, sustainable development onse awo tikukwaniritsa under UN, komanso mwina vision yathu, komanso mwina UN, African Union vision, zonsezo nzofunika kuti ziyende limodzi. Komanso ma SADC programs ndi ma thematic areas amene tifuna ife tipange. Ndipo mawu ake wamkulu watsopano wa UN Women mdziko muno a Lady Chiwara anayamikira dziko la Malawi pa zimene lachita pa nkhani yotukula amayi. Ndipo Abete Banda ndi mkulu wa bungwe la GCN Network ndipo akulankhula m'malo mwa Chiwara. Ndiye zimene zizi tikuona kuti azimayi akakhala maudindo ofunikira zimachita kuti dziko lathu litukuke, ndipo tikuyembekeza kuti pamene nduna zathu zikukumana, makamaka Honorable Patricia Kaliati, nduna yathu yakusasiyanitsa pakati pa azimayi ndi azibambo, akakambe nane ndi nduna zinazi zinthu zimene tachita bwino ngati dziko, ngati Malawi. Makamaka tikuonetsetsa kuti azimayi akhale maudindo a decision making ambiri. Pamkumanowu nduna zoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo m'maiko a SADC zikhala zikukambirana mfundo zikuluzikulu zokhudza pakuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo pa ntchito m'maofesi, amayi pa ndale komanso pa ntchito zikuluzikulu, nkhanza za m'banja komanso kukhala kusayinirana akalata yapadera yokhudza amayi komanso chitukuko. Mabungwe omenyera ufulu wa anthu ati malamulo ena a m'mizinda akuyenera kuwunikiranso kamba kuti amaphwanya ufulu wa anthu. Mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Center for Human Rights Education, Advice and Assistance, CHREAA, a Ruth Kaima, wati kumenya kapena kulanda katundu wa anthu omwe apezeka akusatsa malonda mtawuni kukusemphana ndi ufulu wochita zinthu zompezesa munthu ndalama. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi mavuto azachuma, anthu akuchita bizinezi zosiyanasiyana, monganso kuti munthu aliyense ali ndi ufulu wochita malonda kuti akhale ozidalira pachuma. Koma anthuwa amakumana ndi mavuto osiyanasiyana kamba kuti nthawi zina amagwidwa ndi a city, katundu amalandidwa ndipo ena amavulazidwa. Amary Matope aku Ndirande ati amagulitsa katundu wawo mu mzinda wa Blantyre kamba kuti sangakwanitse kugula malo ochitira malonda mu msika. Iwo ati analandidwa katundu wawo pamene ankapita kwawo. Malinga ndi Amatope, amayi ena nthawi zina amafunsidwa kuti apereke ndalama ngati akufuna kuti asakasiyidwe ku polisi. Iwo ati nthawi zina amauzidwanso kuti agone ndi oyang'anira misika kuti apatsidwe malo ogulitsira malonda mu msikawo. Ndinaseza dishi ya tomato ndikweze minibasi ya Ndirande, mmene apolisi anangoyimika galimoto kuyamba kundimenya shamboko. Analipo apolisi atatu, anyamata aganyu aja nkuthawa, zina zomwe zinakwera minibasi kudzitsitsa zonse adzikweza galimoto apolisi. Koma mmene akundimenya apolisi onse atatu aja, mpaka nakafika pa galimoto yaje ya polisi ija, mpaka nakundivula nsalu, anatenga ndi ndalama yomwe ndinandiya ya gulu ija. A Esnat Bwanali omwe amagulitsa ndiwo zamasamba ati anamenyedwa ndi a city pa roundabout ya Kwacha. Ndikusika minibasi chapa transformer apo, ndinazaona galimoto chatulukira. Pakuiona ndimatenga ngati ya polisi, nangoona anthu akulumpha mmene muja, inali ngati nkhondo posatenga katundu wanga. Ndinayesesabe kupulumutsa katundu chakuthawa kuti mwina akapena anthu andi ankhondo kuti afuna apange zinthu za nkhondo. Sindimadziwa kuti ndi a city. Pamene anthu ena amati, "Ah, iwe ndi a city amene ulimbikira kuthawisa katundu." Ine munthu wamkazi, awo ndi anthu aamuna, zinandivuta kuti katundu ndikanatani, ndikanathawisa. Kunali kugwa pakati pa msewu. Mmodzi mwa oyimira anthu pa milandu ku bungwe la Center for Human Rights Education, Advice and Assistance, CHREAA, Ruth Kaima, ati bungwe lawo lakhala likulandira madandaulo ochuluka kuchokera kwa ochita malonda. Tikuvomerezana nawo kwambiri mavenda amene wawa, chifukwa ife monga ngati organization imene timayang'anira za maufulu anthu, talandirapo ndithu madandaulo angapo okhuzirana ndi anthu kuchitidwa nkhanza, makamaka mwina mmene amagwira anthu a mwankhanza kwambiri, komanso mwina akapitisa ku polisi kuja, mmene amakapangira handle kuja, amapanga anthu amwankhanza kwambiri, zimene zili zolakwira ndi malamulo. Chifukwa inde mwina anthu amakhala kuti alakwira lamulo, koma amati ukamafuna kuonesesa kuti lamulo ligwire ntchito, mmene ukupangira kuti lamulo ligwire ntchito, umenenso tiwenso upange munjira ina zoti sikuphwanyanso lamulo. Ndiye tiona kuti ngati anthu akuzengedwa, akumangidwa mopangidwa nkhanza, malamulo ndoti sakutani, sakuyenda bwino. Ofalitsa nkhani za khonsolo ya mzinda wa Blantyre, a Debra Luka, ati anthu ali ndi ufulu okadandaula ku ofesi yawo akalandidwa katundu wawo. Wapampando wa bungwe la Malawi Black Economic Empowerment Movement, MABLEM, a Robert Mkwezalamba, ati malamulo ngati awa akuyenera kuwunikidwanso kuti asamaphwanye ufulu wa anthu ochita malonda. Anthu ena amene ankagwira ntchito zosiyanasiyana pansi pa ndondomeko ya Affordable Input Program asalandirebe ndalama zamalipiro kuchokera ku unduna wa zaulimi. Mlembi wamkulu wa gulu la anthuwa limene lili pansi pa bungwe la Agriculture Technicians Union of Malawi, Isaac Kwisongole, wauza Times kuti akuluakulu aku undunawo sakulankhula chilichonse pa nkhaniyi. Audrey Kapalamula ali ndi zambiri. Malingana ndi Akisongole, unduna zaulimi unawawuza kuti agwire ntchito ndipo ndalama zawo zapadera awapatsabe. Iwo ati mu ndondomeko za m'mbuyomu akhala akulandira ndalama zoyambira 60,000 kwacha mpaka 100,000 kwacha aliyense. Iwo awonjezera kuti alangizi a zaulimi akugwiritsa ntchito ndalama zawo pa ntchito yakalembera yokhudza ulimi yomwe akuchita khomo ndi khomo, komanso ntchito yolemba makalabu ndi magulu a alimi yomwe ili mkati. Kwenikweni panopo alangizi onse agwiritsa ntchito ma salaries awo kumapita ku ntchito, kumakagwirira ntchito ya boma, zimene zisali zinthu zoyenera. Ndikukhulupirira kuti aboma amayenera kuti ayike ma allowance ma activities onsewa, kuyambira ya AIP imene tinamaliza, imene yabwera ya DAMIS, komanso imene. Mneneri ku unduna za ulimi a Gresham Lungu wati ntchito zambiri zokhudza ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo adazipititsa ku makhonsolo. Alungu ati mu ndondomeko yapitayi unduna za ulimi udapereka ndalama zokwana 560 miliyoni kwacha kuti makhonsolo agwiritse ntchito pansi pa ndondomekoyi, choncho alangiziwa afunse makhonsolowa. Muchaka chapitachi, AIP yapitayi, tinapereka ndithu ndalama pafupifupi 560 million zimene ndithu tidapereka kuma councils, and pali panopo tilinso ndi budget ya pafupifupi 410 million and tapereka kale ndalama zina ndithu kuma councils amene wawa, makamaka za mwezi wa April komanso May. Ntchito yolembetsa makalabu a alimi ikuyembekezeka kutha pa 10 June chaka chino. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wati Amalawi ayembekezere kuti vuto la kuzimazima kwa magetsi lichepa pofika mwezi wa Disemba chaka chino. Mamembala ena a bungwe la Teachers Union of Malawi, TUM, agalukira utsogoleri wa bungweli. Ndipo mu nkhani zina, Amalawi adikirabe kuti boma lisaine mgwirizano wakuti bungwe la International Monetary Fund liyambirenso kuthandiza dziko lino. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Twitter @Times360Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu, valani mask nthawi zonse, komanso kabayiseni katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Vayana Chunga.